Halo guys, Aiko punya kelomang baru nih, ada dua. Nah, yang pertama warna kuning dan gambarnya itu Angry Bird guys. Dan yang kedua warna hijau dengan gambar Sonic. Wah, keren ya. Langsung saja kita mau main balapan kelomang ya guys, dari start sampai finish. Let's go. Bersedia, siap, mulai. Kuning langsung melaju dengan cepat dan hijau diam saja. Apa yang terjadi? Apa yang terjadi? Kuning malah balik lagi ke yang hijau. Aduh, bagaimana ini? Dan langsung saja kuning jalan lagi ke depan. Apakah kuning bisa menang sampai finish? Dan ya, yang kuning yang menang guys. Kuning Angry Bird berhasil memimpin di depan dan menang guys. Dan sayang sekali hijau harus kalah. Hijau nggak mau keluar. Aduh.